na riria bari bonsi barengo abu nonye na bankorerete ngare bakwete mbaiyo bono ngocha koung'ana egento giankuna omoeri namanyete buna nabete. Achaya iga egesiogera omogaka oyo aigoka omonwa oye oyo ogotoseseni Nyasaye Tata, Nyasaye Omwana na Nyasaye Omoyo Omotagatifu. Amina. Ate are okokomoboria abarai barengo oteba agokora iga abanto mbane abang'ina mbarenga okora iga mbatato omogaka oyomo naki nkwabarora kira omonto gaki tiga onchoka onye na oborogi bokare gaki inche nkosaba nyambati ominto abe akwane yare noere nyomba bono nabo natetemeka nateba yaya bono ng'aki omogaka oyo agenda nataka kosaborera ndare nasinywa korara naisaransa riria naisaransa naigwa esese ekobuga isiko. Namoganerie omogaka oyo na efamily yaye amaya momwanchire atinoke mwanchire aigoka amaiso aye wanchire oromeme rwaye rokwane abamore iga mwakotete bo ngwancha mono omogaka oyo akwane abagaka bono omogaka agosoka isiko omong'ina naye gwachende kwamatengerera egere abagaka ntoirwe omogaka naye omong'ina gwasoka gwatengerera omong'ina gasokire isiko gasubo beiga gaki kinyora amang'ana yachire oro gaki mogocha gikeri kura ng'a uwi. Asanteni sana nyambati kwana bono mbuya mono naye omong'ina rema omogaka oyo ngokwane na bana bako nakorera omogaka nkobwena are. Ocho omonto ogokoroka omorogi nyatorikoroga Yesu amina gaki bono muno omwana muno omosuati oyo akonya korera iga tata abana bane moroche mbi oyo obwate amanyinga amabe naki akoigwa manyinga akong'osa omwana omwanya bane. ase amariete nkoroku Francisca Kemunto Nyambati ase rituko ria rero obotuko bwa rero chiarenge saa sita chia botuko omogaka ominto agateba nenda yamosarekeire agasoka isiko na etaya ekero asoka isiko na etaya akairana nyomba bono ekero airana nyomba agasoa nkorara are agakung'ia akega agasoka ekero asogete agatiga etaya nyomba akagenda ekero agendete nabo agendete egeke kere egetambe gegoika kiaigete saa 8 endeka naki bono omogaka ominto asoka korwa nyomba ng'ai agenda ende yamosarekera agenda ogunse ogoya naboka enda yanyanga naboka ekero naboka korwa nyomba nagenda isiko namochekia echo eigire nde ase achiete ombora nairana gesona naonchokana egesona ndore gose ogwete ande ekogera nabo oranyore agoyete rende onye ominyogete mono nabo okonyora ogoyire ombora ekero ambora nairana natura abana esi baraire obotuko narangeria omwana okorokwa Cynthia na Bocheri nabatebia yaya tata omino nabo arwa nyomba otebe enda yamosarekeire lakini tachieti tarairana timaeti bono iga ase are saa zingine gose oranyore na edeni yaya achie korigia akore transport ase are kogenda etown twakwana na abana nairana nateba yaya tiga bono togende ng'ende ndare tindochi are ase are lakini tiga ndare mambia boki torore ase agosokera korwa nairana nyomba ekero nairana nyomba ebirengeri biang'ichera chiakiango chianga chiaye esi chire orore gose noo chire anga chia amaberera rende nachia gocheki nanyora egoti noo ere asungete omosungo na egoti nere akoyeria chinsiaga nanchete koyebeka ekero akobekerania nore ibere isato nanyora noo ere chibuti chiaye akobeka ekero kia obokendu nanyora noo chire ase chire gesona afute eyagochira mogunda nere abeke eyagosokera rende gose ekero asokire gochia are noo ere nyomba bono nabo natetemeka nateba yaya bono ng'aki omogaka oyo agenda nataka kosaborera ndare nasinywa korara naisaransa riria naisaransa naigwa esese ekobuga isiko ekero naigwa esese ntobwate agasese agake iga omonto gagocha nabo okobua ekero gagocha nachigwa natenena gesieri riria natenena gesieri narora etaya eye yamoregete yaorokire ikongori bosio bwane namorora ogocha osusubarete okorete amagoko iga okonya gotacha ng'ora nachia komorangeria nyambati taitabeti nonya bono rende ekero ataitaba osuka ng'ora oche okwama osinywa gotara nachia namobwata okoboko ekero namobwata okoboko namosupport gochia nyomba ekero namosupport gochia nyomba nachia komoboria rende ng'ai okorwa ekwarwara ng'aki oigwete
are kumurangeri nyambati ogochi komobori ngai okorwa ngai oigwete bobe bono rende gaki goikera iga abwo ebirengereri biacha muna abakatoliki rende abakristo ntobwate amache egesio nabwate amache namosibia naende namosiarera ekero namokora boigo natwara oboremu bwa okogenda nasoka korwa nyuma naimokia amache rende egesio na egekombe nasoka naro gochia isiko naende kogenda gotura abana korwa nyomba ase barenge bache batobere na barabwo barore naki tata omwababa. Bono goikera abwo ekero na abana bacha twaikaransa na barabwo bachia komorangeria tari goitaba, bachia komokwanera tari goitaba. Bono ebirengereri biacha nang'ea korangeria abanto baminto bare surrounding iga iga nabaakera chisimi, kobaakera na gaki ninchu narorire ebikone omogaka ominto asoka saa sita oteba na enda yarenge bobe omoiso ocha kogenda saa sita na nusu korwa tachieti koirana ninchu gaki morore gaki na obokong'u bwambereire aa. Nora abana barabwo ekero bambori ritang'ani bambori nki kiari tata omwana oyo omochaka korera oywo ore Cynthia na tata akwa ase eng'encho riria nabaeire ritang'ani eripoti na tata omino takoreti ki taiyo nabo barera. Bono rende aba nakera chisimi nakera Peter nakera Abisai yaba Mutecha nakera oria na omotitiku nakera Nyanduko Wilkista rende abande mbacha Wilkista nabo okonyora na okomeka omaete abanto nabo kwabo bagosoka ekero baigure eng'ana eywo rende mbacha bacha mpaka yaikera iga iga twabera nyomba iga iga bacha saa tisa rende na nusu babuta bakora amasabo bagenda saa 11. Bono saa 11 eye omwana Beatrice nka iga echirani yaye narora bwakire tiga mboke nere moture nere ache gosudia naki nki kiari ase moke naenda mpaka mwae twamorangeria ocha. Ekero acha twabuta ake igo bono huzuni eria ya ogokira nakirete rende nacha naruta egekuro omwana ominto Evans ocha twarabuta nka iga iga Evans nari ekero Evans acha nari twang'ea konya komoboria twanyora ochakire gotaboboka. Ogotaboboko akoira tari gokwana na monwa lakini chisign nari achaka gotokorera chisign nki kiare mpaka bono goikera bo iga buna abanto baminto bachire iga abanto bakorire amasabo bakatekista bachire goikera bono buna twaikeire bono iga. Bono ogosaba kwane ngosaba na gaki tata Nyasaye oria ogotongete mwanyabanto kingoserete mwanyabanto ebare gocha bantebia na Dina gaki notogoserete edeni ere iga na iga gaki toakane rika ekere bagotoma saitani gocha iga iga ache gokora amang'ana aya. Gaki nasabire ase abanto baminto baria mwachire iga mwabechire koba ekirori kia omogaka ominto Nyambati gaki abamalaika baitoroke korwa igoro batagware enka eye banyare gokwana ase erieta ria Yeso. Esaini echi akora are okomoboria abarai barengeo oteba agokora iga abanto mbane abang'ina mbarenga okora iga mbatato omogaka oyomo naki nkwabarora egetambaa nkere kere abwate iga aria twacha twaika bono ebamotubete iga bono naende ekero bamoirete ebamwagete iga bakamokuna gochia iga bakamokuneka omonwa bakagenda nere bono ekero okomoboria nkai kwabagokoba gochia agokora chisaini tochia komoboria nyakegogio okora omotwe yaya tari ororo nyankware oitaba nyankware akagenda iga akagenda gochia abwo iga. Bono barenge abanto bane omogaka oyomo abang'ina batato ebetubete ebitambaa twamoboria otebire bamwaeti gento arie ebachiete okogenda gwoka na mochia omonto mbabogereti kiagera tabarochi ebetubete ebinto amato bosio. Ase amarieta ngoro na omokatekista Boniface Kiondi korwa St. Patrick Nyanchichi Catholic Center inse ya Kisii Town Parish echiarenge chinsa ibere chia mambia omonyakerogo Charles Aiko echemani ekerisia ong'akire esimi ontebia omorwaire otokire aiga nka nari na epikipiki naeti omokatekista ogonkonya otorente mpaka aiga twaika saa 3:30 twanyora abanto mbare abange goetania 150 na omonyakerogo oino arenge omong'ina bwa omogaka oyo namoboria ong'e omogano
narenta amache gesikuruka na twasaba naboria abakristo abanki moganeti omogaka oyo anyore bonsi bantebia totagete aigoka omonwa na amaiso aye na amata aye akwane. Twaira egeka gia ogosaba ang'e chidakika 10 twasoma ebibilia eria korwa ase evanchili ya Yohana 2 mstari o 5 goika oyo kianda twateba iga saba namoewe tura namoigererwe rigia namonyore. Eke iga nakio omogaka oyo iga otaretiwe Samuel Nyambati aganeti akorerwe ng'o tosabire goetera ase amasaba aito anyare gokwana oturire Nyasaye amoigerere ebiseri akwane orangeria abamalaika na abatagatifu bonsi nere akwane. Naintwe buna ekeresia gose buna abakatoliki na kanisa ende yonsi ekogania omorembe na ebise ase chifamiri chiaito na bonsi abacha iga iga ebacha komoganeria amaya anyare koigoka. Yeso Kristo natebetie abatomwa baye genda ase ebisaku bionsi moborokererie oyore egene momobatise ase erieta ria Tata na eria Omwana na Omoika Omochenu agakora ogoteba iga korwa bono iga nonye ndamanya nainwe goika omoeri bwa ense. Ngokora na inche ngoteba iga ase okorandi kwane Nyasaye niga atotongete tomomanye tomwanche tomoereri toche gosasuka amo nere emiaka etakoera. Aba bonsi batareti omogaka oyo iga na abana ba Nyasaye bare na ebitongero biaye bia Nyasaye bare. Tiga na barabwo barwa ase omosunte batare ase oborabu. Okogania goito buna ekeresia gose buna abarandi abasasioti na bonsi baria bagokwana erieta ria Nyasaye ebatagete kera omonto arwe ase omosunte ache ase oborabu. Tokobasabera amaya na barabwo bachenchi egere amarieta abo ache gotoka ase egetabu kia obogima na barwe bache gosang'ana Nyasaye. Saitani anyare kobua batare ase oborabu goetera ase Yeso Kristo oyore omotoria oito. Nyare koiraneria okwegena intwe buna ekekatoliki amache aya iga aire egesio amache nare aya eng'encho enene ase batisimo na ase okoenena nonye na omokristo okure naende amache aya naro arusetie abana ba Israeli ense ya Misiri bakamboka oroche ekero Nyasaye atebetie Musa ake enyimba eywo agaaka amache enyimba egatananekana abana ba Israeli bakarwa ense eria bachandigete. Ase igo amache aya egesio buna intwe abakatoliki naro agotwatanana atosibia twaba abachenu chinkoro chiaito chiaraba. Naki ekoera natumia amache aya egesio buna omokatoliki komosiaria na komosibia egere Nyasaye abambore omonwa oye ebikobe biaye bigoke anyare kare korora omorebu omoregeu tibono komenya tori ng'o oyo tabwati kende rende naki torakore bono ng'aki rende togoteba ase erieta ria Yeso gaki naki togoteba oraiga mang'una bono iga achandegete emori yaye konya koretera obonyangi noe konya koira amang'ang'ura igoro gaki mbabwate amabera Yeso. Tiga togikeri bagende ase eng'era ya omorero naende gekobanyora kebanyore baminto gaki anya kegogi naki erieta rigosareka bobe iga bono iga ochincha eri nakwana nkare riare na abanto baria bakare bonsi oyo nkorerete igo agakwete Nyasaye nabo anyanchete inche nonde rioka nde moyo nonde iga bono rende inki baboria na omotayi aywo rende nere oyo konya korigia ng'ina agagendete taiyo iga okorora omwana omwabo nere iga achiete akago mbogana gose ng'ai achiete akaonia oboremo agakora Nyambati bweka nere oratabwati kende gaki tiga bamobwatoke gaki nonya na omorogi igo gaki gochi omonto ogokoroka omorogi onye torikoroga Yeso amina gaki bono buna omwana buna omosubati oyo akonya korera iga tata abana bane moroche mbuya oyo obwate amanyinga amabe naki akoigwa manyinga akong'osa omwana omwanyabanto bono igo tokonacha iga intwe ntorikonacha kende ntori Nyasaye tiga babwatoke onde tabaroche batige naki twagwakire chingumi twakwarokiri kende gionsi twakwabeire bamwabere Tata na Omwana na Omoika Omochenu Nyasaye oito ore igoro gotwabeire na ogokumia okonene Tata tiga ntang'ani amasabo gocha asore manye gokwana Omochenu ore igoro abanto bare iga iga nabo baroche chinaina bachire igoro ya Samuel Nyambati omwana one na omwana onare omwana otatamoke Nyasaye oito ore igoro bwa emeganda kora okobua kora okomosansora akwane omobisa nyachieni intwe onde tamoroche Nyambati tamoroche
lakini banje bamubwatoke anyare ko bagagukwana anyare ko abana baya babe kunya komorora kiringaki bono twensi abaturi iga igo turi no gokumia iga manyi ngakuminya ko mubiri ebimbi anya gokorekana agitwa sabire tatore iguru tata bwa mabira tororera mabira anyakegogi gakiriete rine ribe riguru korora bono iga na rero binte bimbi yo tata Nyasaye sansura abantu bao bagutunyane bakumanye omochenu chena abantu bao birechetame oetera se inguru chiao na mabira Kristo ayo mutoria bono tiginyare gochaka iga inche nateba ng'a nakorere tubo nakorere tubo amaene kurinde Yesu ore iguru na banyanchete mpaka bono mpaka ngacha konyora abantu bane nakorere tu ekero mbwate omwana yomo mwana oyo okorukumukeira bono kare igo twasigete abang'ina sana ekero twasigete abang'ina igo bare gototoma amasaga twagenda twachi twakora ntware konywa erinde abang'ina bari bachi bakubyara bachi bakora ki bachi banywa amarwa aria aya kwagenda ka ori mwakorera risaga orenga muntu bwa mabira orosie erongori aba totari konywa twanywa erongori twakenda kendi twatama twatiga abang'ina bari bagocha konywa na abagaka amarwa aria bono rituko erimo nagendire boka bwone nkoigora nde nande bantu aba bakembari mbamanyeti binte ebi biane inche na riria bari bonsi barengo abo nonye nabankorerete nkare bakwete mbaiyo bono ngocha koung'ana egento giankuna omoeri namanyete buna nabeta omogaka baransisi bono ekero agochi gocha akonyora na omonto orangachaine gesieri inche nabikoreretwe bagantwera amate ya egekoro bagateba inki mwabori na omogeni oyo nere nabo nabete buya Nyasaye akababwatesi gaki bakaba baminto bagantiga ngacha konyora abantu bane bono nabo Nyasaye anseneseteti mpaka buna bono ndeiga naende binte ebi iga abantu bonsi igo bagotebwa ng'a genda iga nomiemia orute gochiekera bigende oborabu bwachire Yesu ngwakare nangi ng'a mbwati kamotoreke titori koigwa korende oyo okorete aya gaki Yesu abwatoke nyambati akwana akore ebinto biaya gaki nyambati oyo omotayi aywo okonya koninga oyanchera ago korisia chiombe chiaye inki abwate tabwati kende omonene tata aywo naro nabwate ngokwana binto ebi tibiri rero ebinto ebi biakabeire omonto gwatwerwa amateka gwatwerwa iga bono oyoche gotaka gokonya ore buna eng'ong'i korende Nyasaye agancha nkaba moyo inche Nyasaye ntotamerete naende tira abaroche naende tokari koro erieta norake muntu John nkaniga nyambati na oyominto nka inche mokamura omwabo naigwa esimi omogaka akeria esimi chinsa kianda chia botuko chiaenge chinsa kianda iga na enusu omogaka okobwata esimi naigwa ogokwana bweresa ng'a tina bweresa omogaka one igo aigwa na ebikone biambereire nyambati tari gokwana asoka isiko ochire gakirete twakora kende twaboka twaika nyomba iga iga twaicha twanyora nyambati noikaransete abisirie oborangeti obokendu twaikaransa twabaka iga abaminto bacha twamomotiti kwocha bitoicha na Berisi na oyominto Abisai twaicha rende twachi korangeria nyambati tari gokwana akonya kouga twakora amasabo nasaba Berisi osaba na Abisai osaba twabuta mpaka bwaki twasoka bono isiko inche naenda nachia gokama bono gaki igo togosaba ng'a mbikonekie ebi gaki motagwancha nyambati akwane inche egento kiane ekerenga kiane nyambati ominto tigakwane gaki intwe ntomaeti abwo bamotari naende ntomaeti gose oborogi mboro oo bono iga bono kera omonto gaki tiga onchoka onye na oborogi bokare gaki inche ngosaba nyambati ominto abe akwane aywo na inche naro narora ase obotuko bwa rero Marieta ngoroku Peter Nyambega omoturinde rinde bwa ekenyoro kia Nyakegogi botuko chinsa kianda na chidaka 23 tina nang'akera esimi ontebia ng'a omogaka one igasoka isiko lakini omborire taiyo chiaika saa 8 omogaka oino riairana gochicha otorangeri twacha nachia korangeria Abisai ekero naenda mwa Abisai namotura twacha
nanyora choni oikiro no mong'ina nora baikiro na intwe ntwabeka amasabo twamusabera perisi musabera noro osaba twabuta iga chiaba chisa 11 nabo twasokorwa twagenda lakini ende ekere tware kobori Nyambati ng'ai kwagenda iga rende gokora gwokomotuga ogokwana atare gokwana bono inche gento eke nanogokerera igo togokeigwa naende bono one obosuku one sana ase nyakegogi ng'a abarogi mbaro bachakire gotaria abagaka bono omogaka agosoka isiko omong'ina naye gwachende kwamatengerera egere abagaka ntoirwe omogaka naye omong'ina gwasoka gwatengerera omong'ina gasokire isiko ekiara egento eke bono egento giokumikere ekebe sana naende onye abarogi bakoro gaki amasabo aya abekirwe motare gwancha ebinto ebi obwate ochi otugute roche omogaka onde chioye okure iga are goteba ng'a ruta amaraba riko motakoruta amaraba riko onde amache aire gochi maate ebarogi obosire naende Nyambati tigakwane aye ore omorogi naende nomanyete ekiara bono serechago kare gotora gose nkwarenga genda sibore ebinto biri gwakorete birwe ororo nyuma otarakorerwa egento kende ekebe na Nyasaye tari intwe togokorera Nyasaye ogokora ebinto ebi ebikone bia Nyasaye ngocha bire igo rende togoteba ng'a Nyambati agwene akore emeremo yaye buna are gokora abarogi tigenda ritaya motimokeka tiga oborogi onye naende kora omorogi ochi korora gokora gose mokamura otiga tiga pi abarogi obotigwe nyakegogi antwane ko ebinto ebi igo rende amasabo abekirwe tiga Nyasaye nyakore ogwancha kwaye Nyambati agwene asante sana. Asa marieta gankorokwa John Joseph Mugambi coordinator Kisii County igo narenge nyumba mwane mwalimu ngakare kumwakere esimi ogontebi ng'a minyoka gocha ase nare tokogenda iga nakumiri twaikire nyakegogi ase chinse chiga namanyire konyora ng'a omogaka obeire na emiaka emenge omogaka oyio Samuel iga nakumiri ng'a niga anyarire koba gagotariwa obotuko obogima ekere nanyorire abanto baichire ase enka yaye ekere twakorire ororo igo twakorire ogosaba naende twasomire amarwiko naende narenge koinyoria abanto baminto ase Yohana 14 omostari omotang'ani mpaka oyo gatato ogoteba ng'a msipitaike ndani ya nyoyo zenu mumwamini Mungu nami muniamini katika nyumba ya Bwana kuna makao mengi kama sivyo nisingewaambia kwamba naenda kuwatengenezea makao nare goteba ng'a moichana ase chinkoro chiaino ekiagere nyumba ya tata nere no bamenye obonge ng'a nonye noyo okorete ring'ana eri igo togosaba nere anyare koba gagokuneka ekiagera abasasiroti baito baretire mpaka ase chinyomba ase tomenyete chichumuiyanchire ororo ng'a nonye na ekanisa yaikire ororo kero oyomo abwenete gochenchia ng'a nonye tari Catholic yoka chidini chinde ao twensi tokorandia ing'a ebirecha bionsi pi binyara koba bikobweka muna tokonyora ase Abagalatia egesieri kia 5 mostari 19 mpaka 20 aki abakristo baminto narenge gosaba ng'a ase eng'encho ya omogaka oyo iga tiga anyare koba gagotigwa nere akore ebinto biaye natari omogaka oyo iga bieka ng'a nonye na abana baito na abande mbarororo bakoroga abana bande bagenderera konywa amarwa na abande mbakogenda esukuru narenge gosaba ng'a goetera ase eng'encho ya igo batige nonye na abasubati bari banywomiru na baro banyara koba bagotwara chinka chiaba na baro batwara omorembe na basaba bake bari baimokire ng'a nkogenda bare esukuru batigwe basome ng'a nonye nabo igo na abanywomire na baro batigwe batware chinyumba chiabo abarogi aba iga ekiagera bonsi mbamanyire monto tagoteba ng'a tamanyire na monto takoruboncha aria achiche enka abanto nkoruga iga bakorwa batige bwango ekiagera omorero ochire ng'a naende nabo okonyora ng'a ekero akorire igo nkonyorekanare bono nkobatebia abaminto ntokogikeria egento eke iga kere erinde totware omorembe tokegikerie totebe ng'a ushinde kwa jina la Yesu mara 3 ushinde kwa jina la Yesu ishindwe kwa jina la Yesu Kristo ishindwe katika jina safi la Yesu Kristo abaminto bane tigatosaba omogaka oyo gatware familia yaye buya na abande chinka chionsi pia bonsi baetana ine gaiga na baro bamenyera omorembe na abaminto bonsi bari bakoraria omorembe otigare naye ekere kwanyorekanire tokomonyora ng'a gitogokora ata sambu bono tiganyare koba gakobekwa ase amaboko ya omonguru achiche bwango iga nere anyare kwangama ekiagera tamanyeti ekiagokora nigo nasabira yonsi ime ya mabera kisi Yesu omonguru oito asa marieta inche ntanire machoka mogaka mogire Nyambati mogisangio nare
yotosinyaine bulimo bwito nobo tuomereta bono eke na egekone naigure giogokumia ntanakorora nkoigwa nde chinse chinde ng'a abanto batarigwe bachire batari gokwana. Bono bwakire bono mambia nari ngocha konyora oyo ominto noro oire amabere nero ogocha gontebia ng'a ase ebikone biatabereire seito nyakegogia ng'ang'aki yaya nyambati atarigwe obotuko bwakia ng'a bono tari gokwana noarenka ng'a nyomba are. Bono nainche naki kiagera natira ngotira tokoumerana na omwarimu oito omokatikista bare na oyo mwabo bang'etania naicha iga twaikeranera nanyorera abanto baichire nka togosangana barabwo amasabo eke naki egento twakumirie totanakorora ase seita chinsemo chinde nkoraigu tore lakini eke naki egento ekenene twakumirie naende twaichanire amatuko araetire tanga binto ebi iga mbiyo ase engaki eya bono egekogera ense yakire kanisa chiachire kira oyomo abwenerete kogenda ase asime nonye noyo okoreta aya ase mogisangio na amobwatoke akwane akore ebinto biaye ebiakona gokora nka ase chingaki echi amang'ana buna aya iga yogokiria omonto yogotaria abanto aetete kare tiga etwe na chingaki naintwe tobe abanto twamomanyire omonene togendere komosasima atokonya atorusie ense eye iga na obuya bwaito boria twakorire lakini obobe buna obo bogokorekana tiga botuguterwa are. Nyasaye atosesenie atoe amatuko amange tomenye buya igo ase abaminto tiga togikerie amang'ana aya setani asindwe katika jina la Yesu. Nyambati ominto akwane agendere gokora ebinto biaye buna konya gokora botambe mbuya mono sai arakini omwana oyo ominto tori koma otambe bono ekero tokoigwa ng'a otarigwe iyo ning'ani nkong'u sana naende yogokumia abanto ribaga bakoenda mwa Nyasaye na abanto bagotaria igo mbuya tari buya tiga kera omonto atige rirogi agenda togute gochiura ojime atogotepia amajaire tari abanto bakonya koonchora abanto bande babwate chibiasara biabo bakonya koikorera baragire omonto agocha gotaria omonto botuko boki nere egasi arikire ashindwe kabisa katika jina la Yesu. Haki omonto oyo okora ebinto ebi nere atabane bano ashindwe kabisa. Ase amasaba iga tokorwa etogosaba ng'a intwe mwanyabanto na eriroba nase eriroba noo twarwete naende ntoirana ororo korende togosaba bari bare ase omosunte ime tiga na barabo bonchorerie batara ase oborabu babe abana ba omogaso. Nyasaye tagotongete ochi koenda ase omorero bwa emiaka yonsi korende niga agotongete omomanye omwanche omwari moche komenya nere ase obonda bwa igoro. Igo abamwanyabanto bakorerete omwaka oyo iga onchoka naye obe omwana o Nyasaye na omwanchi bwa ekerisia. Tiga tosaba ase obwamo ase erita ria Tata eria Omwana na eria Omoyo Motagatifu, amina. Tiga tosaba obwamo esara eria enene Kristo atworogetie. Tata oito ore igoro erieta riao risikwe obonda bwao boiche ogwancha kwao korekana ensa iga buna igoro otoe bono endagera yaito ya bono otorusie ebibe biaito buna ntotiga abagotochegea tobasa gotoboyeka ase ogotemwa neo togaire korwa ase obwensi, amina. Goetera ase Bikira Maria enting'ana ya emerembe tiga tomogori nere atosabere ase oboreu bwaito tobwate abakorete aya iga nabaro bachenchi bagonchokere babe abana ba Nyasaye. Masoge Maria waichoire enema omonguru nare naye kwanyorire egesio kobwa abakong'u bonsi
na Yesu mwana wenda yawe nanegesyo Maria mtakatifu ngina Nyasaye utusabire ntwe abasalia bono nasekero byokweito amina obanene babaigura asitata nasoma nasoma yo mtakatifu nobwarenge kare buri bono omonene Nyasaye twachira asore mambie ya bono ase eng'encho y'omogaka Samuel Nyambati anyare gokorerwa egekoro ekiobosoku omonene togosabera bari bonsi bakorete eng'ana eye iga tiga bagonchokere na baro bainyore ng'a nkwabatongete batare ase obora botambe omogaka Nyambati obeire omogaka omogotu obwenete gosikwa na abana baito tokobaganiria bagochi chisukuru tiga babe bagotigwa bakora amaya botambe twensi ama abo tomenyete ase oboiko bwa ense eye iga tiga tochenji torwa ase omosunte tocha ase oborabu tiga Nyasaye o Ibrahimu Yakobo na Isaka akore gekone ase omogaka oyo iga Samuel Nyambati nero oromeme rwaye roigoke akwane amata aya atinuke anyare koigwa amaisa aya aramoki anyare korora atare ase oborabu omonguru otoigwe tiga tosabera abaminto bonsi bari bangire gokomanya bangire gocha ase ekerisia bangire gocha ase egesasimero kiao ng'ana barabwo obakune buna bakorete egekoro eke iga bagonchokere omonguru otoigwe togosabera omong'ina oyo iga ogendete korera oye na abana baye ng'aye obe omoremi obene okonye omogaka oyo atumoke omong'uru otoigwe Maria omotakatifu ng'ina Nyasaye omotakatifu Paulo na Petero amalaika na abatagatifu bonsi bare igoro omotakatifu Samuel Nyambati omong'uru abe nainwe tiga Nyasaye omobi yonsi anyare gotosesenia amache aya iga egesiogera omogaka oyo aigoka omonwa oye oyo gotosesenia Nyasaye Tata Nyasaye Omwana na Nyasaye Omoyo Omotakatifu amina tiga tonchokere Kristo amasaba aito aerire ase rieta ria Tata erio Omwana erio Omoyo Omotakatifu ami motigane omorembe namoganerie omogaka oyo na efamily yaye amaya momwanchire atinoke mwanchire aigoka amaisa aye wanchire oromeme rwaye rokwane abamore iga mwakorete bo ngwancha mono omogaka oyo akwane mokinga okoboko igoro bari banche akwane mbuya mono asanteni sana Nyambati kwana bono mbuya mono naye omong'ina rema omogaka oyo ngokwane na bana bakonakorera omogaka nkobwenare asanteni sana mbuya mono bono buno mwari mwatebire basi abaminto abamore iga nabakwani naende mbuya more korwa amasaba achagete gokorwa chinsa kianda chia mambia goika bono iga ne chinsa inye na enusu insa tano erigereti omogaka Samuel Nyambati watoire erieta riaye otatiga bono iga taranyoa chinguru chiogokwana kogamba mono muna morocha ikaransa iga ekerogo niga agoyete gwetera ase amasaba aruruga iga na echikanisa ao na gwetera amache egesi aya iga twamotunia amocheni oromeme rwaye rwakwanire otebire nkorokwa Nyambati Samuel oyo na omogoko omonene na abaiga more iga mwancheire okwanire abaiga mwamosibora korwa ase oromeme rwabo twabaganeirie abanya monchoreri chinchera chiaino motare buna abana bomogaso naende mwagenda ase ekanisa mwasaba tumusifu Yesu Kristo kora iga montebi ng'a mbuya mono abaiga mwamosibora mbuya mono iririata bono iririata mbuya mono asanteni sana mogenderera kumusabira Nyambati tinango naro buna kwabeire Nyambati maoteni tutare gocha Nyambati rigeri Nyambati rigeri bandi bagotobwata esimi ma bono Nyambati ochakire korigereria abanto rigeri abo kwarigeri gocha onchoka ngochi maega iga rigeri baria naende onchoka iga bakorere iga bakwani iga bakorere mabu Nyambati bakwani kwana naba gitembe studio bakwani na maokabere iga bakorere iga noko bakokonde mokigoro basi bate Nyambati okorokwa basi ngokwana ne gatebire Nyambati tagakwani ne chisaini akorire tokobaganire gatembe studio ng'ambia mono ase ogocha nainu eng'ana eye gatiga egende ase Gusii engima na Kenya yaito egere amang'ana aya iga bare ase omosunte bonchoreri batare mwanchire bonchorerie mbuya mono ase egasi eng'ia togendete gokora korwa botuko saa 9 na bono ne chinsa isano chiaikire asanteni sana ase mokogenda genderera gosaberania Samuel abo twarenge gosaba ng'a onyare koeresera omonto ng'aki yarenge
nyasaye erenga chiarenge iga erinde erio nabo tokomanya ase akore gwancha kwaye ntokomari bagakwane Ndakwane. Samuel Mumuni akwani mono. kwanango manake inde eria abanto baigu orosire Bwana rieta rioka. Nekio korokwa. nyambari tiga tomari baga tiga tomari baga